أصول السنة للإمام أحمد بن محمد بن حنبل رحمه الله تعالى. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха Шарху Сунна аьлча, Усулу Сунна бохуш долу жайна доьшуш дара вай имам Ахьмада. Цунна шархь динарг иза Ӏабдуллах бин Ӏабдуррахьман аль-Джибрин. Вай севцира «والإيمان بالرؤيا» бохучехь. ХӀара кхоалгӀа дарс ю вай. «والإيمان بالرؤية», боху имам Ахьмада, АллахӀ къинхетам бойла цунах, АллахӀ гарца ийман диллар, «يوم القيامة», къематдийнахь АллахӀ гур хиларца ийман диллар. Иза усулу сунна, суннат баххашах ду боху. Суннат баххашах ду АллахӀ гарца къематдийнахь АллахӀ гур хиларца ийман диллар. «كما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم من الأحاديث الصحاح». Иза Делан Элчанера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина ма-хиллара, сахьихь долуш долчу хьадисашкахь. الشرح. Иза цуьнан шархь ду. «كذلك أيضا من أصول السنة». Иштта суннат баххашах ду хьуна, «والإيمان أن المؤمنين يرون ربهم في الآخرة». Ийман диллар бусулба нахана шаьш кхоьллина волу АллахӀ Дела гур хилар къематдийнахь, «ويرونه في الجنة», иза жоьжахатехь гур ву царна лекха сийлахь хилла волу АллахӀ. «كما يشاء», цунна ма-лаъара. «والأحاديث في ذلك صحيحة ثابتة». ТӀаккха эцу хьокъехь даьхкина долу хьадисаш, бусулба нахана АллахӀ гур хилар, иза дуккха а ду хьуна сахьихь долуш даьхкина шорта хьадисаш ду хьуна, сецца долуш. «ولا عبرة بمن أنكر الرؤية ورد أحاديثها مع ثبوتها». ТӀаккха цхьа а тергам бац хьуна, цхьа а тергам бан оьшу, цхьа а внимание оьшуш дац хьуна, и АллахӀ гарра инкар вина болчу нахана, даьхкина хьадисаш доллушехь. «وكيفيتها لا نعلمها». Амма и гар муха хир ду техьа бохуш долу хӀума вайна ца хаьа, хӀунда аьлча кайфия цхьа хӀуманна хӀума, муьлхха хӀуманна а, масалан, куц-кеп хаа, и хӀума цкъа хьалха гина хила дезаш ду-кх хьуна. И вайна гина дац иза, цундела и муха хила бохуш долу хӀума, и вайна хууш дац. Амма къематдийнахь, иншааллахӀ, АллахӀ гур ву вайна. ТӀаккха хуур ду вайна. «إلا أننا نتحقق أن المؤمنين يرون ربهم عيانا جهرة بأبصارهم». Амма делахь вай хууш ду, тӀе чӀагӀдеш ду, бусулба нахана шаьш кхоьллина волу АллахӀ царна гур хилар, шайн бӀаьргашца, шайн бӀаьржаца царна и гур хилар. «وأن هذه الرؤية هي أعظم نعيم الجنة». И АллахӀ гарра ялсаманехь болчу нехан уггар доккха, уггар сийлахь хила долу ниӀмат хир ду-кх иза царна. «وفسرت بالزيادة», тӀаккха зияда аьлла тафсир дина, масалан, цу АллахӀ гар бохуш дерг. «لأنها زيادة في قوله», хӀунда аьлча иза, и зияда тӀетохар долан дера АллахӀ дашехь, сов бохуш долу хӀума. АллахӀ Дала боху: «للذين أحسنوا الحسنى», дика динчу нахана ялсамани ю царна, хьусна ялсамани ю. «وزيادة», кхин а тӀедалар ду царна. Аьлча и тӀетухуш дерг зияда хӀун ду, АллахӀ гар ду аьлла. АллахӀ гар ду аьлла тафсир дина цунна. «وفسر بها المزيد في قوله». Иштта мазид аьлла маьӀна а дина цунна АллахӀ дашехь: «لهم ما يشاءون فيها», эцу ялсаманехь царна дезарг хир ду, «ولدينا مزيد», тхойна гергахь кхин тӀедалар ду царна. Мазид боху иза АллахӀ сийлахь долчу, сийлахь йолчу юьхье хьажар ду иза, АллахӀ гар ду иза. «والأدلة عليها واضحة مذكورة في كتب أهل السنة», ахьлу сунна вал джамаӀа, дӀабахана болу вай салафаш, церан жайнашкахь шортта ду хьуна цунна далилаш, АллахӀ гар бохуш долу хӀума, къематдийнахь АллахӀ гур хилар, цунна далилаш шортта ду хьуна ахьлу сунна вал джамаӀа жайнашкахь далийна. Юха боху имам Ахьмада: «وأن النبي صلى الله عليه وسلم قد رأى ربه». ТӀаккха иштта усулу сунна, суннат баххашах ду хьуна, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гина хилар АллахӀ Дела. فإنه مأثور عن رسول الله صحيح. И Делан Элчане сахьихь долуш хьаделла дуна, хьадийна дуна. رواه قتادة عن عكرمة عن ابن عباس. Къатадас Ӏикриматах, Ӏикримато Ибн Ӏаббасах дийцина хьуна иза. ورواه الحكم بن أبان عن عكرمة عن ابن عباس. ТӀаккха Хьакам ибн Абанас Ӏикриматах дийцина, Ӏикримато Ибн Ӏаббасах дийцина хьуна. ورواه علي بن زيد عن يوسف بن مهران عن ابن عباس. Иза йолу риваят ша Ибн Ӏаббасера догӀуш ду, иза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ гина. والحديث عندنا على ظاهره. Хьадис вайн гергахьа, и хьадиъчу кепара ду иза боху. То есть шен тӀехуьлара маьӀанца ду иза боху. Цунах таъвил доцуш. كما جاء عن النبي عليه الصلاة والسلام, Делан Элчанера и ма-дарра. والكلام فيه بدعة. Цу хьокъехь къамел дар бидӀат ду хьуна. Цу хьокъехь, то есть цхьа Ӏилма доцуш, и бух боцуш шегара таъвилаш деш, тахьрифаш деш къамел дар ду, иза бидӀат ду хьуна. ولكن نؤمن بها كما جاء على ظاهره. Иштта и хьадиъна ма-хиллара вайга, цунца ийман дуьллу вай. ولا نناظر فيه أحدا. Цу хьокъехь цхьаьнца къийса а ца ло вай. الشرح. هذه مسألة خلافية. И масъалат хилаф йолуш ду иза. هل رأى النبي ربه؟ Делан Элчанна гиний АллахӀ Дела? Аьлла, иза разногласие йолуш вопрос ду иза. أثبت ذلك ابن عباس في هذه الأحاديث. Ибн Ӏаббасо гина аьлла хьадисашкахь. وأنكرت ذلك عائشة وأنكرت على من يقول إنه رأى ربه. Ӏаишато инкарло йина хьуна цунна. То есть и АллахӀ гина, Делан Элчанна АллахӀ гина бохуш долчу хӀуманна. Цо инкарло йина и АллахӀ, Делан Элчанна АллахӀ гина бохуш волчун, волчу стагана. ТӀаккха иза Ӏаишатера хьадис, хьадис Бухари, Муслим чохь ду иза. ТӀаккха цуьнга хаьттинчу хенахь Ӏаишате, хӀай Ӏаиша, гиний Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элча? Цо аьлла, баккъала аьлла долчу хӀуманах меш ирхийти-кх шен аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа цо, милла валахь Пайхамар Мухьаммад шен Дела гина бохуш, то есть АллахӀ Дала МиӀраже хьалаваьккхинчу хенахь, иза харц лийна хьуна. Цул тӀаьхьа аят деша цо: لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. Яъни, то есть дуьнен чохь бохург ду кхузахь, лайш, цунна АллахӀа кхоьллина болу лай, цунна тӀекхуьур дац церан бӀаьрса. Амма АллахӀана уьш гуш бу. هو اللطيف الخبير. И АллахӀ хезаш, гуш, хезаш ву, аьлча и АллахӀ къинхетаме а, тӀаккха массо а хӀума хууш а ву. Вай хьуна мел деш долу хӀума хууш а ву. ТӀаккха дуьнен чохь иза Пайхамарна гина вац аьлла Ӏаишато. وفي رواية, аьлча, цул тӀаьхьа: وورد في ذلك أحاديث فيها عدم الرؤية كما في حديث أبي ذر في صحيح مسلم. Иштта цу хьокъехь даьхкина кхин хьадисаш ду хьуна Пайхамарна гина ца хилар АллахӀ Дела. Абу Заррас дийцина долу хьадис санна, Сахьихь Муслим волуш долу жайна чохь. قال, Пайхамар, цигахь Абу Заррас хьаделла долчу хьадисехь аьлла, Абу Заррас боху: سألت النبي, ас хаьттира Делан Элчане: هل رأيت ربك؟ Хьуна гиний АллахӀ Дела? فقال, цо элира: نور أنى أراه, нур дара, шена муха гур ву иза? Аьлча, хьиджаб хилла, пардо хилла АллахӀний вай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамарний юккъахь, АллахӀа иза стигала хьалаваьккхинчу хенахь. وفي رواية أخرى, кхечу риваятехь аьлла: رأيت نورا, нур гира шена, аьлла пайхамар. وهذا دليل على أنه إنما رأى نورا. Иза далил ду хьуна, тӀаккха Делан Элчанна гинарг нур хилар. ТӀаккха, وقد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم بأن الله, тӀаккха Делан Элчано дийцина хьуна АллахӀ Делан حجابه النور, цунна пардо нур хилар. ولو كشفه, и нур АллахӀ Дала дӀадаьккхичи, и пардо дӀадаьккхичи, لأحرقت سبحات وجهه ما انتهى إليه بصره من خلقه. Цу АллахӀ Делан юьхь тӀера серло, цуьнан нуро мел долу хӀума хӀаллакдина, дагийна дӀадоккхур дара хьуна иза. ما انتهى إليه بصره аьлча, цуьнан бӀаьрса дӀакхаьчна меттиг. Цунна лууш дерг хӀун ду, массо а хӀума дагийна дӀадоккхур дара хьуна боху маьӀна ду. Иштта сахьихь долчу, وفي الصحيح, Бухари чохь деана, أن النبي رأى ربه رؤية قلبية. Аьлча Муслим чохь деанара, Бухари чохь ца деана. Пайхамарна АллахӀ гина رؤية قلبية, шен дагца гина иза боху маьӀна ду. لا رؤية بصرية, бӀаьргаца ца гина цунна. وبذلك فسرت الروايات عن ابن عباس. ТӀаккха Ибн Ӏаббасера хьайина йолу риваят, пайхамарна АллахӀ гина аьлча, иза дагца гина аьлла маьӀна даьккхина цунна. БӀаьргаца гина боху маьӀна дац. ТӀаккха Ӏайшата бохуш дерг, Ибн Ӏаббаса бохучунна дуьхь-дуьхьал ца хуьлу хӀумма. Иштта маьӀна даьккхича боху цо. والدليل أن الله قد منع ذلك موسى لما قال. ТӀаккха цунна далил хӀун ду, иза дагца гина хилар, бӀаьргаца гина ца хилар. АллахӀ Дала Мусана ша гарх ша ца гайтина. АллахӀ Дала аьлла, رب, аьлча Мусас боху АллахӀ Деле: رب أرني أنظر إليك. ХӀай, сан кхоьллина сан Дела, гайтахьа суна, хьо гучувалахьа суна, гайтахьа суна, хьайга хьажа гайтахьа суна. طلب موسى أن ينظر إلى ربه. Мусас АллахӀ гаре, АллахӀ хьажар дийхира цо, АллахӀе хьажар дийхира цо. فقال الله تعالى, АллахӀ Дала элира: لن تراني, хьуна ганне гур вац ша хӀокху дуьнен чохь. ولكن انظر إلى الجبل, делахь эцу ламе хьажа, فإن استقر مكانه فسوف تراني. Нагахь санна и лам ша болчохь сацахь, и лам боха а ца бохуш, тӀаккха ша хьуна гур ву хьуна. فلما تجلى ربه للجبل, АллахӀ эцу ламна гучуваьллачу хенахь, جعله دكا, и лам боьхна атабелла дӀабелира иза. ТӀаккха иза إلى آخره, и аят чекхдаллалц. Цо гойту вайна дуьнен чохь Мусана гина ца хилар. لن تراني, гур вац хьуна бохуш. Вай дуьнен чохь пайхамарна, صلى الله عليه وسلم, иза гина ца хилар гойту хӀокху хьадисо. Аьлча хӀокху аято. ТӀаккха къематдийнахь гур хилар гойту цо бусулба нахана. فرؤية النبي صلى الله عليه وسلم مكاشفة قلبية لا رؤية بصرية. Иза Делан элчанна АллахӀ гар, иза дагца хилла хӀума ду иза, тӀаккха бӀаьргаца гина да вац цунна АллахӀ Дела. وذلك لضعف الإنسان في هذه الدنيا عن أن يثبت لعظمة الله وجلاله. И хӀунда ду хьуна аьлчи, адам хӀокху дуьнен чохь АллахӀ гичи, иза цу АллахӀан сийлалла бахьана долуш ницкъ кхочур бац цунна, и АллахӀ гинчу хенахь дийна виса, саца. ТӀаккха хӀунда аьлча адам гӀийла долун дела и АллахӀ ган. وأما في الآخرة فإن الله يمد أهل الجنة بقوة. Амма эхартахь АллахӀ Дала ницкъ лур бу бусулба нахана, ялсаманехь болчу нахана, يتمكنون من رؤيته. ТӀаккха АллахӀ Дала ницкъ лур бу царна ша гаре. ويثبتون أمام رؤيته. И АллахӀ гичи, тӀаккха цхьа а хӀума а ца хуьлуш, совцар а бу уьш. АллахӀ Дала къематдийнахь лур бу и ницкъ бусулба нахана АллахӀ гича, цунах самукъадала, амма хӀокху дуьнен чохь АллахӀ гича адамийн гӀийлалла бахьана долуш, цунна ницкъ кхочур бац АллахӀ ган. ГӀийла хӀума ю иза адамна АллахӀ ган, и гичи, и сацала, и адамна ницкъ кхочур дац иза перенести дан. وليس خلقتهم في الجنة كخلقتهم في الدنيا. Цундела ялсамане чохь адамийн кхоллар дуьнен чохь долу кхолларх тера хир дац цунна иза. АллахӀ Дала ша гар, ша гичи, цу тӀехь ницкъ лур бу бусулба нахана ша ган. ТӀаккха АллахӀ гича уггар доккха ниӀмат хир ду иза бусулба нахана, ялсаманехь хир долуш долу уггар доккха ниӀмат иза АллахӀ гар ду иза. АллахӀ Дала ша гур волчарах дойла вай. ТӀаккха боху имам Ахьмада: والإيمان بالميزان يوم القيامة. Иштта ахьлу сунна вал джамаӀа, суннат бахкаша ду хьуна, терзанах, мизан терзанах ийман диллар къематдийнахь хир долуш долу. كما جاء, диъна ма-хиллара хьадисехь: يوزن العبد يوم القيامة. Лай узар ву терзан тӀехь къематдийнахь, فلا يزن جناح بعوضة, чуьркан тӀоммал а, цхьа чуьркан тӀоммал а вес хир яц цу стеган боху. Чуьркан тӀоммал вес хир яц цу стеган. وتوزن أعمال العباد كما جاء في الأثر. Иштта лайша йина йолу Ӏамалш узар ю цу терзан тӀехь хьадисехь дина ма-хиллара. والإيمان به والتصديق به. Цунца ийман диллар а, и бакъдар а, иза усулу, тӀаккха суннат бахшахь ду иза. والإعراض عمن رد ذلك وترك مجادلته. ТӀаккха и терзанах ийман дилларх, и терзанах ца тешаш волчу стагах дӀахьовзар а, цунца къийсавалар дитар а суннат бахшах ду. شرح. من أصول أهل السنة, ахьлу сунна вал джамаӀа церан бахшах ду, الإيمان باليوم الآخر, къематдийнах ийман диллар. والإيمان بما أخبر الله به في اليوم الآخر. Иштта АллахӀ Дала къематдийнахь хир ду аьлла дийцина долчу хӀуманца ийман диллар. ومن ذلك, цунах ду-кх, أنه أخبر بالميزان, цу къематдийнахь хир долуш долу терзанах, мизан волу терза АллахӀ Дала дийцар. Цунца ийман диллар, иза къематдийнах ийман дилларх юкъадогӀуш ду иза. قال الله تعالى, сийлахь волу АллахӀ аьлла: ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا. Къематде ша дуьллур ду боху АллахӀ Дала нийсонан терзанаш. Нийсонан терза дуьллур ду ша къематдийнахь. Адамо дина долу дика а, вон а узуш, цхьанна а дегӀанна, цхьанна а хӀумангахь зулам дийр дац АллахӀ Дала. وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها. Цо дина долу хӀума мел кӀеззиг кӀан буьртигал и хӀума хилахь, АллахӀ Дала ша хьан дӀагойтур ду иза, хьадалор ду иза боху. Бекхам бийр бу цунна. قيل, аьлла: إن العبد نفسه يوزن. ХӀинца терзан тӀехь узуш дерг хӀун ду аьлча, лай ву цига тӀехь узур верг. والدليل قوله تعالى, цунна далил хӀун ду, и лай хилар терзан тӀе а виллина ша узуш верг: فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. Къематдийнахь ша АллахӀ Дала цу керстанашна цхьа а барам, цхьа а вес лур яц царна боху. وفي الحديث, иштта хьадисехь диъна: يؤتى بالرجل السمين الأكول الشروب فلا يزن عند الله جناح بعوضة. Къематдийнахь верстина дукха хӀума юуш, дукха хи моьшуш волу стаг валор ву АллахӀ Дала терзан тӀехь. И оьзча хир вац боху, чуьркан тӀоммал а дона вес йолуш хир вац иза. وقيل, аьлла: إنما الأعمال تجسد وتوزن. Узуш ерг Ӏамал ду, Ӏамал хир ю аьлла. И Ӏамал дегӀах тера хьа а ялийна, узур ерг и ю. والله قادر على أن يجعلها أجسادا ولو كانت أعراضا. ТӀаккха йина йолу Ӏамалш, и Ӏамалш елахь АллахӀ Дела ницкъ кхочу хьуна царах цхьа кеп йина и оза. فتجعل الصلاة جسدا وتوزن. ТӀаккха ламаз цунах цхьа дегӀ санна хӀума а йина узур ду иза. وكذلك الذكر, иштта Дела хьахор, وكذلك الصوم, иштта марха кхабар, وما أشبه ذلك, иштта цунах тера долу хӀума. وتوزن أيضا السيئات, иштта вон хӀуманаш узур долуш ду хьуна стеган. فتجعل هذه في كفة وهذه في كفة. ТӀаккха цхьаъ иштта цхьана чаши чу дуьллур ду хьуна цунна дина, цунна долу вон хӀуманаш. Важа вокху дона тӀедуьллур ду хьуна иза цунна, узур ду хьуна. И шиъ а, дика а, вон а узур долуш ду хьуна. ТӀаккха وقيل, аьлла: إن الذي يوزن فيه هو الصحف. ТӀаккха узур долу хӀума, иза стеган, التي تكتب فيها الأعمال والسجلات. Иза адамийн дика а, вон а дӀаязйина долу сухьуфаш, цунна кехат, и ду узур дерг. Цунна дика а, вон а дӀаязйина долу жайна ду узур дерг. ТӀаккха цунна кехаташ ду цунна дика а, вон а дӀаязйина долу узур дерг аьлла. التي سجلت فيها الأعمال سيئات وحسنات. Цунна дика а, вон а хилла йолу Ӏамалш тӀе дӀаязйина долу. هي التي توضع في كفتي الميزان. ТӀаккха эцу мизанна, олуш долчу терзан, эцу шина тӀоман тӀе дуьллур дерг, цунна йина йолу Ӏамалш ю хьуна аьлла. وبكل حال, и муха делахь, узуш волу адам хилахь, мел долу хӀума, يؤمن العباد بذلك. ТӀаккха лайша ийман дилла цуьнца. Бусулба нах ийман дилла дезаш хӀума ду иза. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. Шен терза, шен дика Ӏамалш совъяьлларг, шен терза дукха хилларг, дика Ӏамалш совъяьлларг, иза декъала хиллачарах ву. ومن خفت موازينه, шен терза эшнарг, дай хилларг, فأولئك الذين خسروا أنفسهم. Ай, шен диканаш тӀе ца тоьхна волу стаг, вонаш совдаьлла волу стаг, иза шайн догӀмашна эшам бинчарах ву. فهذه أدلة واضحة على ثبوت الميزان. ТӀаккха хӀара далилаш билгал ду хьуна мизан терза хиларна тӀехь. ولا عبرة بمن أنكره كالفلاسفة ونحوهم. ТӀаккха цхьа а дуьйна тергам бац хьуна, иза и терза дац, мизан терза дац бохуша, философаш, и тайпа церах тара болу наха йина йолчу инкарлонах, инкарло еш болчу нахана цхьа а тергам я внимание обратить ян везаш хӀума дац хьуна. وقالوا, цара аьлла цу философаш: إنما يحتاج إلى الميزان, тӀаккха терзане хьашт, البقالون والباعة ونحوهم, тӀаккха йохк-эцар еш стоьмаш бухкуш волу стаг, тӀаккха йохк-эцар юхкуш болу нах, уьш бу терзане хьашт аьлла. عياذا بالله. نقول, вай боху: إن هذا من إظهار العدل من الله تعالى, АллахӀ Дала къематдийнахь и терза хӀоттар, иза АллахӀан нийсо хилар ду хьуна, АллахӀера нийсо ю хьуна иза шен лайшна юккъахь еш йолу. Иштта боху имам Ахьмада: وأن الله تعالى يكلم العباد يوم القيامة. АллахӀ Дала къамел дийр ду шен лайшца къематдийнахь. ليس بينهم وبينه ترجمان. Шен лайшна а, шена а юккъахь цхьа а гочдархо воцуш, цхьа а юкъахӀоьттина гочдархо воцуш, талмаж воцуш. والإيمان به والتصديق به. Цуьнца ийман диллар, и бакъдар أهل السنة والجماعة баххашах ду хьуна. الشرح: من جملة ما يدخل في الإيمان باليوم الآخر. ТӀаккха ийман диллар дакъанах ду хьуна, къематдийнца ийман диллар цхьа дакъанах ду хьуна, وبالبعث بعد الموت, велча адам дендарх ийман диллар, وبالجمع في يوم القيامة, къематдийнахь адам дендичи гулдийр хилар, цунах ийман диллар, أن الله يكلم العباد, АллахӀ Дала къамел дер хилар шен лайшца. Иза къематдийнах ийман диллар ду хьуна. Къематдийнах ийман дилларна юкъадогӀу хьуна боху цо. Цу юкъадогӀучарах ду хьуна къематдийнца ийман диллар, وبالبعث بعد الموت, адам делча гӀаттор хиларца ийман диллар, وبالجمع في يوم القيامة, къематдийнахь адам АллахӀа гӀатта а дина гулдийр хилар. Цо иштта, أن الله يكلم العباد, къематдийнахь АллахӀ Дала шен лайшца къамел дер хилар. يقول في الحديث, хьадисехь дина: ما منكم من أحد, шух цхьа а ма вац, إلا سيكلمه ربه, АллахӀ Дала шеца къамел дийр долуш бен. ليس بينه وبينه ترجمان, шений цу лайний юкъахь цхьа а гочдархо воцуш. أي, аьлчи, مترجم ينقل الكلام من لغة إلى لغة، أو ينقل الكلام من لغة إلى لغة. Ай, гочдархо хир вац, къамел цхьана маттера вокху метте гочдеш. بل يكلمه بكلام يفهمه ويعرفه ويتحققه. ТӀаккха цуьнца къамел дийр ду АллахӀ Дала, и кхеташ волуш, цунна девзаш долу къамел. فهذا واضح في أنه لا بد أن يكلم الله عباده كما يشاء. Иза билгал ду хьуна АллахӀ Дала къамел дийр хиларра шен лайшца шена ма-лаъара. Юха боху имам Ахьмада: والإيمان بالحوض. Иштта أهل السنة والجماعة баххашах ду хьуна пайхамарна АллахӀ Дала делла долчу хьовдаца ийман диллар. وأن لرسول الله حوضا يوم القيامة. Делан элчанна АллахӀ Дала делла хьовд ду хьуна къематдийнахь. То есть хи ду иза. ترد عليه أمته. ТӀаккха цуьнан уммат цу хи тӀе догӀур долуш долу. ДогӀур долуш ду хьуна и хи, АллахӀ Дала цунна делла долу. عرضه مثل طوله مسيرة شهر. Цунна шуьйра хилар, цунна деха хилар цхьатера ду хьуна цхьана баттахь некъ балла, шуьйра, деха ду хьуна иза. آنيته كعدد النجوم. Цунна уллехь йолу пхьегӀаш, стаг хи а молуш хьаоьцур йолуш йолу, иза стигалахь долу седарчий санна дукха ю хьуна. كعدد نجوم السماء، على ما صحت به الأخبار من غير وجه. ТӀаккха даьхкина долу хьадисаш ду хьуна боху цу хьокъехь. Шортта даьхкина хьадисаш ду хӀинца хӀокхехь. وهذا من جملة الإيمان باليوم الآخر. Иза ийман, къематдийнах ийман дилларх цхьа дакъа ду хьуна. وردت أحاديث كثيرة, дуккха даьхкина хьадисаш ду хьуна, قد تبلغ 30 أو 40 حديثا. Я 30 ду, я 40 хьадис ду хьуна цу хьокъехь деана. أخبر فيها, цу хьадисашкахь дийцина, بأن له حوضا يوم القيامة. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къематдийнахь АллахӀ Дала кечдина хи хилар, хьавд бохуш долу. ترد عليه أمته, цуьнан уммат тӀедогӀур ду-кх эцу хина. وأن هناك من يذاد ممن لم يكن متمسكا بالسنة عاملا بها. ТӀаккха эцу хинах юхатухур верг а ву-кх, иза мила ву аьлча, суннатах тасавелла воцуш, цу суннатца Ӏамал ца еш хилла волу стаг ву-кх иза. БидӀаташ юкъе догӀуш лелла волу нах, уьш, цаьрга и хи молуьйтур долуш дац. مع كونهم من أمته, цуьнан умматехь уьш боллушехь, цуьнан умматах уьш боллушехь. عليهم علامة الأمة, царна тӀехь уммат Ӏаламат йоллушехь. И хӀун Ӏаламат ю? وكونهم غرا محجلين يعرفهم بذلك. Ламаз эцна йиссина йолу асарш ю уьш, уьш царна тӀехь йоллушехь, уьш юхатухур бу хьуна иза хи маларх. وهذا الحوض, хӀинца иза АллахӀ Дала пайхамарна делла долу и хьавд, ورد أن طوله مسيرة شهر وعرضه مسيرة شهر. ТӀаккха цунна дехалла цхьана баттахь некъ балла, оццул деха ду аьлла хьуна иза, ткъа цунна шуьйралла цхьана баттахь некъ балла, иштта шуьйра ду аьлла иза. وفي بعض الروايات, ткъа цхьайолу риваяташкахь деана, أنه ما بين عدن إلى أبين. Ӏадн олуш йолчу меттера Абьян бохуш йолчу метта кхаччалц ду аьлла иза. Ӏадн бохуш йолу меттиг بأرض حضرموت, Хьадрамавт олуш йолчу меттехь ю иза Йеменехь. وأبين бохуш ерг بأرض الشام, Шамехь ду иза. Шамехь ю и меттиг. يعني طوله كذا وعرضه كذا. Аьлча цунах лууш дерг оццул Ӏаднера Абьяне кхаччалц деха ду иза, иштта шуьйра ду иза боху. وآنيته عدد نجوم السماء. ТӀаккха цунна пхьегӀаш, цу уллехь хир йолу пхьегӀаш, хи молуш стаг хьаоьцур йолуш яра, уьш стигалахь долу седарчий санна дукха ю хьуна. ويصب فيه ميزابان من الجنة, ялсаманера хьадогӀу ши татол ду хьуна эцу хьавд тӀе. ماؤه أشد بياضا من اللبن, цу чохь долу хи шурел кӀай ду хьуна иза, وأحلى من العسل, моззал мерза ду хьуна иза. من شرب منه شربة لم يظمأ بعدها حتى يدخل الجنة. Цунах цхьа хи мел волу стаг, иза хьавдах хи мел волу стаг цкъа а хьаглур вац иза юха ялсамане чу ваххалц. يرده المؤمنون, бусулба нах тӀебогӀур бу иза хьавдан. ويذاد عنه المنافقون والكافرون, мунафикъ нах, керста нах юхатухур бу цу хьавдах. ورد تحديده أنه ما بين عدن إلى أبين. ТӀаккха и мел доккха ду цунна барам, цунна мел и доккха хилар билгал деана хьуна, билгал даьккхина деана хьуна, иза Ӏадн олуш йолчу меттера Абьян олуш метте кхаччалц ду хьуна. فدل على أنه شهر في المسيرة المعتادة التي كانوا يعرفونها. Иза тӀенисвеш деана хьуна, цхьана баттахь некъ бала, царна юккъахь Ӏадатехь цхьана баттахь некъ бу аьлчи, сахьабашна юкъахь, пайхамар заманахь цхьана баттахь болу некъ мел хилла церан Ӏадатехь лелаш. Оццул доккха а ду иза, деха а ду иза, оццул шуьйра а ду иза. Юха боху имам Ахьмада: والإيمان بعذاب القبر. Иштта ахьлу сунна вал джамаӀа баххашах ду хьуна, тӀаккха каш Ӏазапца ийман диллар. وأن هذه الأمة, тӀаккха хӀара уммат хилар, تفتن في قبورها, шайн кешнаш чохь зуьйр хилар, وتسأل عن الإيمان والإسلام, хоттур ду-кх хӀокху уммате, каш чу веца, вай умматах веллачу стаге хоттур ду боху маьӀна ду. Ийманах, исламах лаьцна. ومن ربه ومن نبيه, хьан Дела мила ву, пайхамар мила ву аьлла. ويأتيه منكر ونكير, Мункар, Накир бохуш долу малик догӀур ду, и ши малик. كيف شاء الله عز وجل, АллахӀ Дала ма лаьара, وكيف أراد. والإيمان به والتصديق به, цуьнца ийман диллар, и бакъдар ахьлу сунна вал джамаӀа баххашах ду хьуна. وهذا أيضا مما يدخل في الإيمان باليوم الآخر. ХӀинца вай дийцина дерг иза къематдийнца ийман диллар юкъадогӀуш ду. فكل ما بعد الموت فهو من اليوم الآخر. Массо а ма Стаг веллачул тӀаьхьа иза къематдийнах ду хьуна боху. من حين تخرج الروح من الجسد. ДегӀ, дегӀ чуьра са дӀадаьлчи, дӀадаьлла хан иза къематде ду. То есть къематде юкъадогӀуш ду хьуна, цул тӀаьхьа мел хир долуш долу хӀума, цунах тешар иза къематде юкъадогӀуш ду хьуна, къематдийнан юкъадогӀуш ду хьуна. يقال, олу, من مات فقد قامت قيامته. Велла волчу стагана цунна къематде дӀахӀоьттина ду хьуна. وقد دخل فيما يكون بعد الموت. Иза уже веллачул тӀаьхьа хир долуш долчу хӀуманна юкъавоьдуш ву хьуна иза. Аьлча цунна уже дахар, кхин дахар дӀадолуш ду. ومما يكون بعد الموت, тӀаккха веллачул тӀаьхьа хир долчух ду-кх الإيمان بعذاب القبر. ТӀаккха ийман дилар Ӏазапца, каш чохь хир долу Ӏазапца, وبنعيمه, цу чохь хир долу ниӀматца, бусулба нахана ниӀмат хир хилар, цунца ийман дила деза, тӀаккха фасикъ стагана я кафиран хир долу Ӏазап, пайхамар дийцина долу, цунах тешар, цунах ийман дила деза. نؤمن بذلك كما وردت به الأحاديث الصحيحة, вай цунца ийман дилла даьхкина долу сахьихь долу хьадисаш, даьхкина ма-хиллара, эцу хьадисашца вай ийман дуьллу. وكما ذكر ذلك واستنبطه العلماء من القرآن ومن بعض الآيات والأدلة. Иштта Ӏелам наха иза хьаха ма-дарра, я цхьа Къуръан тӀера, цхьадолу аяташ тӀера цара далилаш даьккхира терра, وأنه يأتيه ملكان. ТӀаккха цара дина долчу хӀуманца ийман дуьллу вай. ТӀаккха, وأنه, иштта хилар, يأتيه ملكان, ши малик догӀур хилар, Мункар-Накир. وردت تسميتهما, цаьршинна цӀе йиъна, то есть цаьршинна цӀе хьахийна, и шиъ хӀун ду, Мункар, муьлха ду, Мункар ва Накир, في بعض الروايات. وردت تسميتهما في منكر ونكير في بعض الروايات. Цхьайолу риваяташкахь цаьршинна цӀе Мункар-Накир ю аьлла. وإنهما يسألانه من ربك، من نبيك، ما دينك. Цаьршимма хоттур ду лайне: хьан Дела мила ву, хьоьга ваийтина элча мила вара, хьан дин хӀун ду аьлла. وأنه يفسح له في قبره. Иштта цу стаганна цунна каш чохь шортта, каш чохь паргӀато йийр ю, каш цунна шордийр ду. إذا كان من المؤمنين, бусулба нахах иза хиллехь. ويضيق على الكافر قبره حتى تختلف فيه أضلاعه. ТӀаккха керста стагана тӀехь иза гатдийр ду, иза цунна пӀендарш вовшах чу-чу даххалц. فيصير القبر روضة من رياض الجنة. И каш ялсаманин бешах цхьа беш хир ю иза, أو حفرة من حفر النار, я жоьжахатин орах цхьа ор хир ду иза, ونحو ذلك كما هو معروف. Иза иштта даьхкина долу хьадисашца цунца ийман дуьллу вай, иза вайн девзаш ма-хиллара. ويعم ذلك كل ميت. Массо а велла волу стаг чулоцур ву хьуна цо. سواء قبر أو لم يقبر. Башхалла дац хьуна, дӀавоьллина хуьлийла иза, я дӀаволланза хуьлийла иза. حتى ولو لم يدفن, и дӀавоьллина вацахь, масалан. أو أكلته السباع, масалан, виъна иза акхароша. أو أحرق, я вагийна иза. وذريت جثته في الرياح, я цунна махо цунна дегӀ вага а вина, цунна дегӀ, дагга долу цунна бух бисина болу чим, масалан, махо дӀасабаьккхина. أو في البر والبحر, я каш, я лаьттахь велла хуьлийла иза, я хи бухь велла хуьлийла иза. فالله قادر على أن يوصل إليه ما يستحقه من عذاب أو نعيم. АллахӀ ницкъ кхочу хьуна, и стаг хьакъ хила долуш долу хӀума цунна кхачадан, Ӏазап хуьлийла иза, я ниӀмат хуьлийла иза. Иза дӀавоьллина вацахь а. والأحكام بعد الموت وفي البرزخ على الأرواح. ТӀаккха ахькамаш хьахуьлуш долу стаг веллачул тӀаьхьа барзахехь, барзах иза веллачул тӀаьхьа къематде тӀедаллалц йолу хан ю. Иза синошна хуьлуш ду хьуна. والأرواح باقية بعد مفارقتها للأجساد. Синош дегӀах дӀакъаьстича дуьсуш ду хьуна уьш. ولكن لا بد أن يصل شيء من الألم أو النعيم إلى الأجساد. Делахь а, ниӀматах хуьлийла иза, я Ӏазапах хуьлийла иза, дегӀе кхача дезаш ду хьуна. Цунах Ӏазап дерг я ниӀмат дерг. ولو كانت فانية, и дегӀ хӀаллакьхилла дӀадаьлла делахь. وبكل حال, муьлхха хьолехь, и муха делахь, يؤمن المؤمن بما يكون بعد الموت, бусулба стаг ийман дуьллу веллачул тӀаьхьа хир долчу хӀуманах, مما ورد في هذه الأحاديث, хӀокху хьадисашкахь даьхкина долу, то есть хьадисашкахь даьхкина долу хӀуманца ийман дуьллу цо стаг веллачул тӀаьхьа. хӀара хир ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, каш Ӏазап, дийцина долу каш Ӏазапах ийман дуьллу. Массо а сахьихь долуш деана долу хьадисашкахь мел дийцина долу хӀуманца ийман дуьллу цо. ويحمله الإيمان على أن يستعد لذلك. Иштта цунна иймано бусулба стаг вуьгу хьуна, эцу кашан чувахча хир долчу хӀуманна кечам бан. Цо иза Ӏамал йо цо дуьнен чохь. وأن يعمل العمل الذي يكون سببا في نجاته من تلك الأهوال. Иштта бусулба стаг цунна иймано вуьгу хьуна дика Ӏамал ярна, и дика Ӏамал хир долуш бахьана, цунна и лазаме, кхераме хир долу, и кхераме долчу хӀуманашха кӀелхьарваларан бахьана хир ду иза боху. Юха боху имам Ахьмада: والإيمان بشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم. Иштта ахьлу сунна вал джамаӀа баххашах ду хьуна, пайхамар шафаӀат дар хилар, цунца ийман диллар. وبقوم يخرجون من النار بعدما احترقوا وصاروا فحما. Иштта пайхамар шен шафаӀатца арабовлур хилар къам, цхьадолу нах арабовлур хилар жоьжахати чуьра, уьш баьгначул тӀаьхьа, уьш бага а баьгна, Ӏаржа уьш беллачул тӀаьхьа. فيؤمر بهم إلى نهر على باب الجنة كما جاء في الأثر. Хьадисехь ма-деъара, и баьгна нах, жоьжахатехь баьгна болу нах, уьш хьала а баьхна цу жоьжахати чуьра, ялсаманин уллехь долу татон буьгур бу уьш цу чу лийча, цу чу кхуьйсур бу уьш. كيف شاء وكما شاء، وكيف شاء الله وكما شاء, АллахӀана ма-лаъара. إنما هو الإيمان به والتصديق به. Ткъа цунца ийман диллар иза бакъдар, вай ахьлу сунна вал джамаӀа баххашах ду хьуна боху. وهذا أيضا من الإيمان باليوم الآخر. ХӀинца вай дийцинарг иза къематдийнца ийман дилларх ду хьуна. ومن فضائل وميزة النبي محمد صلى الله عليه وسلم, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, диканашах, цунна АллахӀ Дала къаьстина делла долчу хӀуманах ду хьуна, ما ورد عنه أنه هو الشفيع في المحشر. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хиларра الشفيع المشفع في المحشر. Иза пайхамар хилар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шафаӀат дийр дерг, махьшарехь адам гӀаттийначу хенахь, иза пайхамарца къаьстина, вай пайхамарца хир долуш хӀума ду иза. Махьшарехь адам гулдинчу хенахь, иза хир ву цу адаман хир долу и хало дӀа а яьлла шафаӀат дийр дерг. وقد وردت أدلة كثيرة على أنه يشفع لأمته. Дуккха а даьхкина хьадисаш ду хьуна пайхамар шен умматана шафаӀат дийр хиларгахь. ويشفع للخلق كلهم. Массо а халкъана, бусулба нахана цо шафаӀат дийр хилар. فيشفع الشفاعة الأولى لمجيء الله تعالى لفصل القضاء. Дуьххьара цо дийр долу шафаӀат иза АллахӀ Деле бусулба нах гӀаттийначу хенахь царна юкъахь кхел е аьлла дийр долу шафаӀат ду иза. حتى يفصل بين عباده عندما يطول الموقف. Иза АллахӀ Деле царна юкъахь кхел е аьлла, царна юкъахь адам гулдина, дӀахӀиттийначу хенахь, царна юкъахь и хан, царна и хан яхъеллачу хенахь, пайхамар шафаӀат дийр ду цу нахана, АллахӀ Деле царна юкъахь кхел е аьлла. وبعدما يطلبون الشفاعة من أولي العزم من آدم ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى، وكل منهم يعتذر. ТӀаккха нах дехначул тӀаьхьа шафаӀат дахьара аьлла, Адамера, Нухьера, ИбрахӀим-пайхамарера, Муса, Ӏийса-пайхамарера, цара массара а бехказа бевр бу уьш цунна и шафаӀат дарх. فيقول صلى الله عليه وسلم, пайхамар эр ду: أنا لها, ша ву-кх цунна, ша дийр ду иза Дела, АллахӀ воцчу вахана, ша доьхур ду цуьнга аьлла. ТӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сужуд дина, АллахӀ Дала цуьнга, АллахӀна хастам бина, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала цунна пурба лур ду шафаӀат дан. Дуьххьара цо дийр долу шафаӀат дан, и гул АллахӀ Дала хьалагӀиттийна адам, гӀаттийна долу адам, гулдина долчу махьшарехь цигахь гулбелла болчу нахана, царна сиха хьесап дайтар. Де аьлла, шафаӀат дийр ду АллахӀ Деле пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وكذلك أيضا يشفع لهم أن يدخلوا الجنة، أن يدخلوا الجنة. Иштта АллахӀ Деле шафаӀат дийр ду, и адам ялсамани чу дахийта аьлла. ويكون هو أول من يستفتح باب الجنة. Иза хир ву дуьххьара ялсамани неӀ хьайоьллур ерг. كذلك يشفع لقوم أن ترفع درجاتهم ومنازلهم من أهل الجنة. Иштта цо шафаӀат дийр ду нахана церан даржаш сов даккха, церан даржашкахь сов бахуш аьлла ялсамани чохь. То есть ялсамани чу вахана волу стаг а, и чу вахча, кхин а цунна яла даржа лохьа, лекхара даржа лохьа аьлла, оцу хӀумангахь шафаӀат дийр ду пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза пайхамарца, вай пайхамарца къаьстина долу шафаӀат ду, иза кхечарна делла а долуш ду. Иштта цу шафаӀатах ду, муаллифас хьахка ца дина иза, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен деваша Абу ТӀалибана цунна Ӏазап дайде аьлла. Иза Аллах Дала Абу ТӀалиб Ӏазап дайдарна, масалан, жоьжахати чохь кога бохьа алонаш йолчу хьекхехкаш, и гур дай Ӏазап ду цунна деш дерг. Иза вай пайхамарца къаьстина долу шафаӀат ду. وأما الشفاعة التي يشاركه فيها غيره من الأنبياء والملائكة, амма Делан элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна санна кхин а шафаӀатехь дакъа лоцуш берш, маликаша хуьлийла уьш, кхиболу пайхамарша, и муьлха шафаӀат ду? فهي شفاعته لأهل الكبائر من أهل التوحيد. Тавхьид охӀланах, бусулба нах болуш болу, белла болчу нахана даккхий къинош деш хилла болу. Царна шафаӀат дарехь. Вай элчано до, кхидолу элчане, пайхамарша, ткъа маликаша а дийр ду иштта долу шафаӀат. أن يخرجوا من النار, уьш жоьжахатера арабаха аьлла. بعدما صاروا فحما واحترقوا, уьш Ӏаржабелла дукха баьгна, уьш иштта болчу хьолехь, уьш арабаха аьлла шафаӀат дийр ду. يخرجون من النار بعد مدة طويلة. Йоккха хан дӀаяьллачул тӀаьхьа цу жоьжахати чуьра арабевр бу уьш. قد تكون ألوف السنين أو نحو ذلك. Уьш жоьжахати чохь болу эзарнашкахь шераш хила а там бу хьуна. ثم يلقون في نهر في الجنة يقال له نهر الحياة. ТӀаккха и жоьжахати чохь шайн Ӏазап хьаэцна, шафаӀат дина уьш арабаьхча, уьш дахаран татол аьлла долчу хи чу кхуьссур бу уьш ялсаманин гергахь долу. فينبتون فيه كما تنبت الحبة في حميل السيل. Хино вахьдахьаш долу. Хи вахьдахьаш шена уллехь, масалан, даим хи тӀедетталуш кхуьуш болу буьртиг санна, иштта юхане хьалакхуьур ду и адам. Аьлча Ӏаржаделла долу, шайн яххьаш Ӏаржаделла долчуьра, и дӀа а даьлла даьгга долу чӀор метта а хӀоьттина, юха денлур бу и адам. Цу жоьжахатера арадаьккхина долу адам. Эцу хи чу кхоьссича, цундела аьлла цунах дахаран хи аьлла. ثم بعد ذلك يتنعمون بما يتنعم به أهل الجنة. Цул тӀаьхьа ялсамане чохь болчу наха санна ниӀмат оьцуш ма-хиллара, иштта ниӀмате хир бу уьш, марзо оьцуш, дика хьоьгуш хир бу уьш. وذلك لأنهم من أهل التوحيد ومن أهل العقيدة. И хӀунда ду хьуна аьлча, уьш тавхьид охӀла, Ӏакъидат охӀла уьш хиллан дела. Вай Делан ширк, Аллахьан ширк деш нах ца хилла уьш, тӀаккха Аллах цхьаъ веш, тӀаккха Аллахьан цхьаьна Ӏибадат деш хилла уьш, делахь даккхий къинош дар бахьана долуш жоьжахати чу бахана, цул тӀаьхьа шайн Ӏазап хьаэцна, я шафаӀат дина арабаьхча, ялсамане чохь хир бу уьш кхиболу нах санна. Цул тӀаьхьа боху имам Ахьмада, رحمه الله: والإيمان أن المسيح الدجال خارج. Иштта ахьлу сунна вал джамаӀа баххашах ду хьуна ийман диллар Даджал иза вогӀур хиларх. مكتوب بين عينيه كافر, шен бӀаьрга юккъахь, шен шина бӀаьргана юккъахь яздина кафир аьлла а долуш. والأحاديث التي جاءت فيه والإيمان بذلك، وبأن ذلك كائن. ТӀаккха хьадисашца ийман диллар, цу хьокъехь даьхкина долу. Цу Даджал хьокъехь. Цунах, цунца ийман диллар, иза хир хилар, и Даджал вогӀур хилар. وأن عيسى ابن مريم عليه السلام ينزل فيقتله بباب لد. ТӀаккха Ӏийса, Марьям кӀант, иза вуссур хилар, и восса а воьссина, цо Даджал вуьйр хилар, иза Масджидул Акъсан гена йоцучу меттиг, Лудда олуш йолчу меттехь. هذا من الإيمان بالغيب. Иза къайла долу, хир долчу хӀуманах ийман диллар ду иза. أخبر النبي بمثل هذه الأمور المستقبلة الغيبية. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина вайга иштта тӀедогӀур долу и къайла хир долу хӀуманаш, цунах лаьцна: فلا بد أن نؤمن بها ونصدق بها. Вайна тӀехь ду-кх цунца ийман диллар, иза бакъдар. وذلك لثبوتها بالسنة من طرق متوافرة في أحاديث صحيحة. Цунца ийман дилла деза, хӀунда аьлча цу хьокъехь диъна хьадисаш суннат диънан дела, то есть суннат хьадисаш диънан дела мутаватир долуш. ووصف الدجال بأوصاف تميز أنه إنسان. Даджална сифаташ телла хьуна иза адам хилар билгалдеш. وأنه أعور العين اليمنى. Иза аро бӀаьрга мела таьӀна ву иза, аро бӀаьрг, аро, аьлча аьтту бӀаьрг. وأنه فتنة يفتتن بها خلق كثير، أو يفتتن بها خلق كثير. И Даджал фитнат ду иза, дукха нах шен хьокъехь галбевр болуш волу. ويثبت الله من كان على الحق فلا يفتتنون به. Амма нийсонан тӀехь хилла волу стаг АллахӀ Дала иза чӀагӀвийр ву, иза, и нийсонан охӀла уьш, царна фитнат хир дац цунах. ويعلمون أنه كذاب, царна хаьа иза харц луьйш вуй, харц луьйш вуй и Даджал. ولذلك سمي دجالا, цундела аьлла цунах Даджал. يعني, и бохург хӀун ду, كثير الكذب وعظيم الدجل. Иза дукха аьшпаш буьйцуш ву боху маьӀна ду иза. Дукха аьшпаш буьйцуш, дукха харцо йолуш ву иза. والأحاديث التي في نزول عيسى متواترة أيضا. Ӏийса вуссур хилар цу хьокъехь даьхкина долу хьадисаш мутаватир ду. وأنه يقتل بباب لد في الشام. Шам олучу, Шамехь Бабу Луд олучу меттехь цо и Даджал вуьйр ву хьуна. وأن عيسى يقيم في المسلمين فيما بعد. ТӀаккха Ӏийса цул тӀаьхьа вийначул тӀаьхьа бусулба нахана юккъехь соцур ву хьуна. فيكسر الصليب الذي للنصارى. Эрмалоша йолу жӀара цо кагйийр ю. ويقتل الخنزير الذي يأكلونه, цара юуш йолу хьакха а юьйр ю цо. ويضع الجزية, тӀаккха цаьргара жизья хьаоьцур яц цо. فلا يقبل إلا الإسلام أو السيف. Цаьргара къобалдийр дац я бусулба дин, бусулба дин ме, бусулба дин цара къобал ца дахь, царна шаьлта хьокхур ду, тӀом бийр бу цаьрца. وينتشر الإسلام كما يشاء الله. АллахӀна ма-лаъара бусулба дин даьржар ду. وذلك في الوقت المستقبل. Иза тӀейогӀур йолчу хан ду. والله أعلم متى يكون ذلك. ТӀаккха и маца хир ду, и дийцина долу хӀуманаш, иза АллахӀна дика хаьа, иза маца хир ду. ТӀаккха хӀокхахь сацор ду вай, иншааллахӀ. Цул тӀаьхьа тӀейогӀучу дарсехь, иншааллахӀ, дӀадоьшур ду вай. والحمد لله رب العالمين.